khowela hian puk thuk le hlo om tak tak atam rualin puk moi le ro pui tak tak te po awm ve tek thowa khovel mun biru le kil khor ber bera om nima se chu chuan amoina ate zual ber te po in a hriata tuntuma hian khowela puk moi ber ber te kanen hodon ani The Blue Grotto Carpi Italy muna khwalzin hibna mun poimo ber pol ani a apuk omna hrim hi mun moi tak ani a ama a lo in siam tuipuk ni in fitza somruk vela thui tlang ponga va in ker kwa ani a atui hrim hi fitzali somruk vela thuk ani bok apian mang alan dan le aomna in azir awang hian nizung a hmu hrim hi tuya tanga lo in reflect let ani bera chu chuan apuk pum chu ati eng tha hle ani eng satli dilawin azure blue anti angchi rong pol moi takin apuk le atui vel te hi achun eng ani atuya ero hi chuan chen phal ani lawa longleng te hoin guide te nena fan kwal ero phal ani a tuna kan huang hian status han tuak nan thalak moi tak tak nei nan mun tha tak te po ni in alang The Marble Cave South American Khomol pui kilkhor Patagonia mun chile rama he puk hi awma karare dila puk ne in heng lung te hi heng out tui te hiam nekin heng marble te hi tlemin a heg zewa ti chuan tuna kan huang hian marble puk moi tak alo chuak ta ani ahma mi ang tho khan apuk chung chu tuya tanga eng lo chhun let mangin a eng veka a marble bang moi tak tak te hi miti tlai khopin a hmu thai ani heng puk tele a marble bang te hi kum sang ruk vel kalta atanga lo in siam ni a hriat ani a longleng mangin apuk hi alu chu thaya khwalzin tam takin an lo tlo to thina an tlo zel don po ni in alang Waitoma Glowworm Cave New Zealand ram hi aram leilung amoi wang hrim hian mi te hriat lo ani a masela leichung lang chau itlo ani ero chuan amoina e mukim lo hle ani ang glowworm chikhat Arachnocampa luminosa anti khovel mundanga anla mu ngai lo chu he pu ka hian mu ni in mi in an tlona satak pu chu he Waitoma Glowworm Cave hi ani a limestone puk ni in ranung chi sang omna ani he puk hi a hran pa a ti en ngai lowin ama a enna pechuak thei glowworm tam tak chuan he puk lo tlo tu te chu kong alo ko mu thina kumzabi som pakwana toplam khan he puk hi mu chu ni in khwalzin ten an pan na satak mun ani suita ani heng glowworm te hian enna an pek chu ata hi an eitur hip tumna ani a ma sela mishing ta tan ero eng moi tak an siam chuak ta thung ani longleng mangin apukhi apal tlang thaya akal te chuan amoi zia ha hi pin an soizui thin ani Reed Flute Cave Palace of the Natural Arts anti hial khopa mani a in siam mun moi ani a ahming reed flute ti po hi putir ani chanchu manlain helai muna reed chi lo tau hi flute siam nana an man thin awanga putir ani a gulin khopui guanzi bial chaina a om ani fit zasari samko a thuk puk ani a alu na tur hi puk din hong pathum a oma apuk ti eng tur hian light te hi uluk taka da ani bok heng bang moi tak tak ba ka hian manlai mi te thuziak te po hmu tur a om tela manlai tang to in mi ten an lo tlo to thin ti ati chiang viau ani kumsang khat zakua borvel khan ral tlanten helai mun hi an hu chuak thar le a ta tang chuan alar zui ta hle ani Carlsbad Caverns National Park New Mexico chimchak lama he Carlsbad Caverns National Park amti hi a oma he park a hian puk moi le dangdai tak tak Carlsbad Cave anti te hi a om tel boka he puk a hian atlo tu te hi lu chu phal ani achunga hian limestone manga siam puk ti sang omin big room anti phei hi chu USA puk room pakhat lian ber ani a fit sang li la ya thui ni in fit zati samruk panga azau fit zati samnga le panga asang ani
hei baka hian apuka room chi sang sang te hi ming sang sang phu sak an ni ve boka kumchang kha zariat samko le pariat vela mu chu kha ni in apuk lut chuak tur chuan thui tak kal ve fe angai ani Esri Senwelt Ice Cave he Esri Senwelt Ice Cave anti hi ani na taka chuan chinai lung le vur in pol atanga in siam ani a khovela vur puk lian ber ani bok hal kogar tlang elps huna ni in mel som hele paruk zeta thui ani a aluna shimshim po hi pan a harsa a kumsa khazariat somsare le paku khan ama saber atan he pu khi lu ani a sanga zakwa som nia chuan apu ka kaltetan cholbuk te po sak ani to a sanga zakwa somnga le panga a cable da ni in shui mangin aluna bula hian an tol chho thei to ani he pu ka room chi sang sang ta hi ming phu sak ni in partial room anti te Great Ice Embarkment te Highmere Castle anti te po oma khwalzin kal shimshim chuan Ice Palace anti hmuna hian atop an kharpui thin ani he puk chunga hian vur tanga in siam thil chi sang sang mu tur oma apu ka lu te chuan mun moi tak ani thu te an soi thin ani Themlot Cave Mae Hong Son Province Thailand Themlot Cave hi mel khat vela thui puk ani a leng lui anti chuan he puk hi aluang tlang ani khwalzin tlo tu te chuan guide te mangin apu khi anlu chu thina he pu ka selectmites tele selectites te hi kumsang tam tak kalta a in siam to kha ani a then te pe hi chu fit samluk le panga vela sang te ani hlom malai tang to in mi ten he pu khi anlo tlo to thina mi thi ruang phum na tele painan te po anlo mang to thina mi thi kuang engemaw za thelai hmuna hian hmu tur om tel bok ani he pu khi amoi lai ber an soi chu nitlak don lain ani a ni engin tui aron thun mang chuan apuk chung chu fiale chiang dakin a hmu theya baka bak tam tak an thlok chuak chum lai thlir del thein a om bok ani Cave of Crystal Khovela silver khur lian ber pola thokta chuan kumsang ni khan tumlo dawin he pu khi an lai chuaka atui omte an pai kang hnu chuan selenite crystal tam tak helai hmuna hian an hmu a fit somthum le pakua la ya sangte an hmu chuaka ton somnga vel zeta ritte po an om ani hengte hi ama a lo in siam crystal lian ber te an ni a kum makta duai chan ve vel zet kalta atanga lo in siam to ni a ngai kha ani a apuk chung ero mihring te tlo po ata na him lutuk lem lawa heng crystal lak tum boral ta te po hi anom nual to ani Mendenhall Glacier Cave Mel som pahnia thui Mendenhall Glacier hi Alaska chim chak lama hian a in zar phara atop lama hian khovela puk moi berpol alu na tur a in honga heng glacier puk te hi a in siam chan chu heng vur te hi atui ralwang ani bera chu chuan alo khal nan to puk tele kozau tak tak te aram pho chuaka heng tui tele vur lo in siam rong pol nak tak tak te hi miti tlai tu alo ni ta ani chuti rualin puk lu hlau om berpol ani a chan chu achung lama vur te hi muang changin atol ve det renga engwang po in lo bung thut thei ani a baka tui lo far mu tur om reng boka a then la ya chuan apuk po hi a chep ang reng hle bok ani tunlai khovel lo lum zela heng glacier ta po hi an tuiral ve zela he glacier cave po hi nakin loka chuan tuiralin tlo thei lawin om thuai tura rin ani ole kha tun tuma kanen ho theite ani a entu da chung alom thu ka soe